Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè nyambit èbun adâ' tho'. Èbun budi lo' nyambit. Kè'-lakè'na jhughân adâ' nyambit. Sakalè aghi, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semma kompak. Sakalè aghi dân kaulâ oloka salam sambi èdu'aaghina sè ajâwâb, sè ghi' lo' andi' bhâkal mandhâr dhuli andi' bhâkal. Sè andi' otang bânnya' mandhâr dhuli anyaor. Sè terro abinèya polè mandhâr ambuwâ. Sakalè aghi, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi dâ' ka sè molja Kyai Haji Hizbullah Mahfud, salèrana sè molja Kyai Haji Abdul Jamil Munib, salèrana sè molja Kyai Haji Tolal Al-Kafi, sareng sadhâjâ para kiyaè. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut satu per satu, namong tidak mengurangi rasa hormat bân ta'dhim abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Ta' katèngghâlan jhughân sè molja dâ' ka Bapa' Kepala Desa Kalangan Parao, sè molja Bapa' Haji Jurwaliski, sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi sareng sadhâjâ parangkat-parangkatèpon. Para kiai, para bapak, para ibu, hadirin, sareng sadhâjâèpon wali santri, wali murid, beserta sadhâjâèpon para tamu undangan sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghin. Adhi'-adhi', siswa dan siswi Madrasah Nurul Mahfud, bhender ghi? Sè sanget bâdhân kaulâ cintai. Alhamdulillah, kami merasa wajib bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dalam kesempatan yang penuh mubarakah ini, Allah telah melimpahruahkan rahmat, taufik, serta hidayah-Nya pada kita sekalian, sehingga kita bisa bermuajahah dalam satu majlis yang insya Allah penuh mubarakah dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng haflah imtihan sè biyasa èlaksana'aghin setiap taon è madrasah ka'dinto. Malar moghâ ponapa sè bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto èlaksana'aghin mendapatkan rahmah, ma'unah, serta maghfirah dari ajunipon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè dukalèpon, shalawat dan salam bâdhân kaulâ kaator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè tello kalèpon, para kiai, para bapak, para ibu, hadirin dan seluruh tamu undangan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ ta' bit-abita. Nyo'ona abit napa sakejjhâ'? Nyo'ona sè pandâ' apa sè lanjhâng? Lak-mellak. Tèghâl kaulâ lo' bit-abita, endâ' pandâ' saos. Karna biyasana manabi imtihan ka'dinto padat kalabân acara. Bahkan termasuk acara inti sè samangkèn ka'dinto berada di tangga acara yang kesembilan. Marè nèka ghi' bâdâ acara polè. Manabi dhâggi' panjhennengngan kaulâ abit, kaulâ lanjhâng, lastarè pokol 2, kowat panjhennengngan ghi? Kowat ongghu? Kowat kabbhi? Alhamdulillah, padâ kowat, ya. Nah. Dhâddhi nèka para ibu, èstona bhâdhân kaulâ kèng nèkanè hajhâddhâ kanca. Kiai Jamil ka'dinto satu almamater sareng bhâdhân kaulâ ketika dulu waktu di Lirboyo. Tapè Ka' Jamil ka'dinto kaka' kellas sareng bhâdhân kaulâ, termasuk ghuru bhâdhân kaulâ. Jhâ' sangkèngnga bânnè Ka' Jamil sè ngonjhâng kaulâ ta' poron. Pona kaulâ ta' biyasa pidato. Sè biyasa ka'dinto biyasana ngajhi. Abhâkta kètab, sanèka biyasana dhân kaulâ. Manabi pidato bebas kan ta' biyasa. Dhâddhi tako' ta' ghâdhuwân bahan, bhâdhân kaulâ sakejjhâ' saos mangkèn ka'dinto. Para kiai, para bapak, para ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, è bulân Rejjeb ka'dinto memang merupakan bulân sè maha dahsyat. Sè ka'dimma ada suatu peristiwa yang sangat besar sekali, sè anyama Isra wal Mi'raj. Isra Mi'raj nèka ponapa, para ibu? Isra ka'dinto perjalananèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Nèka nyamana Isra. Mi'raj nèka ongghâna Ghustè Kanjeng Nabi dari Masjidil Aqsa dâ' ka Sidratil Muntaha. Nèka nyamana Mi'raj. Dhâddhi, pas nyamaè Isra wal Mi'raj. Lah, Isra wal Mi'raj nèka intina nèka Ghustè narèma parènta solat sè lèma bâkto ka'dinto. Napa'an solat sè lèma bâkto nèka? Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Nèka parènta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangghuy èlakonè dâ' ka ommattèpon, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Nèka intina Isra. Dhâddhi, jhâ' coma memperingati saja. Faedaèpon Isra, ghunana Isra, bisa bermanfaatnya peringatan Isra wal Mi'raj, manabi panjhennengngan dhâggi' bilâ ampon palèman, pokol 2 sobbhuna jhughân jâgâ. Nèka berarti manfaat hadir dâ' ka peringatan Isra wal Mi'raj. Dhâggi' hadir ka Isra, Isyana lo' abhâjâng sengka. Hadir ka Isra, sobbhuna lo' abhâjâng ngantok. Dhâddhi nèka tadâ' faedaèpon, tadâ' ghunanaèpon. Lah, Isra wal Mi'raj intina coma ghellâ' ka'dissa. Insyaallah sadhâjâ peringatan Isra wal Mi'raj coma nèka sè èkacarèta, sè èkadhungngèng. Para bapa', para ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, samangkèn karna peringatan Isra wal Mi'raj ka'dinto asarengngan sareng haflah imtihan, sè ka'dimma haflah imtihan ka'dinto marupakan evaluasi siswa. Evaluasi siswa selama 1 tahun, puncaknya adalah haflah imtihan. Kaangghuy memberikan neng-senneng dâ' ka siswa bân wali muridèpon. La, bilâ ampon berbicara masalah siswa, berbicara masalah madrasah, berbicara masalah pendidikan, maka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ nèka cè' èmoddhâ dâ' ka Syaikhina wa murabbina, Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Syaikhona Khalil ka'dinto, para ibu, ngghi, adalah merupakan sosok kiai yang sangat alim. Alim cè' alimma. Sangkèng dâri alimma, sekian banyak pondok pesantren besar di Pulau Jawa, khususnya di Nusantara ini pada umumnya, nèka sadhâjâ santrèna Syaikhona Khalil Bangkalan. Toman Nyelasè ghi. Artajasa onèng. Palèng entar mellè bakso. Ghi. Nèka Syaikhona Khalil nèka ghuruna ghuru. Lah, kalau bicara Syaikhona Khalil, bhâdhân kaulâ ghâdhuwân duwâ' carèta sè bhâdhân kaulâ semmo apal. Carèta sè partama melalui santrèèpon dâri biografi sè bhâdhân kaulâ baca, ka'dinto Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pengasuh Pondok Pesantren Tebu Ireng. Carèta sè kedua melalui santrèèpon sè èbaca biografièpon, ka'dinto Kiai Haji Abdul Karim, pendiri Pondok Pesantren Lirboyo. Nèka bhâdhân kaulâ sè onèng carètana Syaikhona Khalil. Sè carèta sè partama, Kiai Haji Hasyim Asy'ari nèka direkomendasikan oleh Syaikhona Khalil kaangghuy membentuk Jam'iyah Nahdlatul Ulama atau disebut kalabân NU. Nèka Ki Hasyim Asy'ari. Singkat cerita, saamponna Ki Hasyim Asy'ari nèka pon palèman dâ' ka Jombang, Syaikhona Khalil nèka adhikanan Kiai Haji As'ad Samsul Arifin Situbondo ka'dissa'. Dhâbuna Syaikhona, "As'ad, èngghi Kiai, ya' kanna' engko' bâdâ parlona." Ki As'ad èdhikanin dâ' ka dhâlemmèpon Syaikhona Khalil. "Hè, dâ' tao romana Hasyim?" "Èngghi, Kiai." "Tao ongghu?" "Èngghi, atanya'a ghinto." "Ya', dhungket rè bâgi dâ' ka Hasyim, ya." Nah, dhungket, èparèngè dhungket sanèkan sareng Syaikhona Khalil, pakon parèngaghi dâ' ka Kiai Hasyim Asy'ari, sè ngaterraghi nèka Kiai As'ad Samsul Arifin. Situbondo ka'dissa'. Kiai As'ad teppa' mondhuk nèka, para ibu. Dhâddhi èaterraghi dâ' ka Jombang. Dâpa' dâ' ka Jombang, ètarèma sareng Syaikhona Khalil, sareng Syaikhona Hasyim Asy'ari. Alhamdulillah, As'ad tolos ongghu, insyaallah engko' dhâddhi akan mendirikan jam'iyah Ahlus Sunnah wal Jamaah, Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ca'èpon, ya' tang ghuru sampè' ngèrèm dhungket dâ' ka sèngko', ca'èpon Kiai Hasyim. Selang beberapa hari nèka Kiai As'ad palèman dâ' ka Bhângkalan, èdhikanè polè sareng Syaikhona Khalil. "As'ad, hè dâ' ghi' enga' dâ' ka romana Hasyim?" "Èngghi, Kiai, ghi' enga'." "Ya' rè tasbih aterraghi dâ' ka Hasyim. Sambi èbâca'in ayat Al-Qur'an bân du'a, 'Ya Jabbar, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Qahhar.' Ya', bâgi dâ' ka Hasyim," gitu. Berangkat Kiai As'ad nèka èkalongaghi dâ' ka lè'èrra Kiai As'ad. Kiai As'ad nèka adhârâ' dâri Bhângkalan dâ' ka Jombang. Tasbih èkakalong è ka'dinto. Sampè' dâpa' dâ' ka Jombang nèka ta' bângal neggu'. Marghâna napa? Bi' ghuru èkalongaghi dâ' ka lè'èrra. Èatorraghi dâ' ka Kiai Hasyim, ka'dinto bâdâ rèng-parèng dâri Syaikhona Khalil merupakan tasbih, pakon atorraghi dâ' ka panjhennengngan. Ghemma tasbihna ka'dinto, la bi' kakalong, èngghi polana sè dâri Syaikhona nèka langsung èkalongaghi lo' èbâgi dâ' ka tangan kaulâ nèka la pondhut dhibi'. Èpondhut sareng Kiai Hasyim Asy'ari. Alhamdulillah, As'ad, insyaallah dhâddhi ongghu engko' abâdhâ'aghi Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sampè' samangkèn sè ètoro' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto. Nèka carèta sè partama sè bhâdhân kaulâ onèng, malè bhâdhân kaulâ nèka jhughân ajunan sadhâjâ onèng. Nèka ghi' karè èparèngè ghi' ngènom ghi' ghâlânon. Para ibu, para bapa' sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. Carèta sè nomer 2 nèka sè dhâri Kè Abdul Karim Lirboyo. Kyai Abdul Karim nèka jhughân mondhuk neng è Bhângkalan. Saamponna èpon Kyai Haji Asy'ari. Saamponna mondhuk neng è Bhângkalan ka'dinto, para kyai, Kyai Abdul Karim ka'dinto ta' aghâdhuwân pa-ponapa. Berangkat bâriyâ dâ' ka pondhuk, ta' nyango. Dhâddhi, ampon osom anyè neng è Bhângkalan nèka, Kyai Abdul Karim ka'dinto ngala' buru dâ' ka orèng-orèng Bhângkalan nèka sambi ngarè'. Saamponna ngarè' padi selesai, èbhâkta bherrâs dâ' ka pondhuk, tapangghi sareng Syaikhona Kholil. Apa jiyâ manap, manap nama aslièpon. Bherrâs kènto kèya. Maro kana èkala' bherrâs ollèna abhuru dhâri rèng kampong ka'dissa', èbâghi dâ' ka ajâmma sareng Syaikhona Kholil. Ghi' neng-enneng cè' la èanu ghuru. Hèdâ ngakan dâun bhâi jhâ' ngakan rèya. Selama 30 ka'dinto, Kyai Abdul Karim ka'dinto. Lama-kelamaan, samponna sadhâjâ nèka ampon la berangkat, termasuk Kyai Ma'ruf Kedunglo nèka jhughân sakanca'an, karè Kyai Abdul Karim tok sè bâdâ neng è Bhângkalan, nèka pas bit-abit èpakon palèman sareng Kyai Kholil sè dhâri Bhângkalan. Wis la molè hèdâ tang èlmo la adâ' kabbhi bi' hèdâ èpaghemmet. Palèman nèka. Palèman pakon nyèpper dâ' ka Tebuireng, aghuru hadis sareng tafsir Quran dâ' ka Ki Hasyim Asy'ari selama 5 taon. Samponna 5 taon pas èparajhi'in dâ' ka Kediri, pas abinâ pondhuk dhâddhi Pondok Pesantren Lirboyo. Ka'dinto para bapa'. Dhâddhi nèka silsilaèpon. Manabi para ajunan sadhâjâ pottra-pottrèna aghuru dâ' ka Kyai Haji Abdul Jamil ka'dinto, pottra sampèyan aghuru dâ' ka Kyai Haji Abdul Jamil, Kyai Abdul Jamil aghuru dâ' ka Kyai Idris Marzuki, Idris Marzuki aghuru dâ' ka Kyai Mahrus Ali sareng Kyai Marzuki Dahlan, Kyai Marzuki Dahlan aghuru dâ' ka Kyai Haji Abdul Karim, Kyai Abdul Karim aghuru dâ' ka Syaikhona Kholil Bhângkalan. Dhâddhi sanadhâ ghuruna pottrana sampèyan nèka tembus dâ' ka Syaikhona Kholil. Amin, Allahumma amin. Para kyai, para bapa' sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, è dâlem hal ka'dinto berbicara jhughân tentang masalah ilmu. Bhâdhân kaulâ ta' onèng ponapa sè èkamaksod ka'dinto, tapè zaman mangkèn ka'dinto memang zaman sè sanget tidak saya mengerti. Napa cocok sareng hadis qudsi sè dhâggi' bhâdhân kaulâ èatorraghina? Ada sebuah keterangan para kyai dan ghi' bhuru bhâdhân kaulâ acarèta sareng Kyai Hizbullah ka'dinto. Bânnya' mangkèn nèka para penceramah, para kyai sè sanad keguruannya nèka ta' èpangghi, sehingga berceramah nèka ta' temmo karona. Nèka ta' cocok sareng hadis qudsi. Bunyina sè ka'dinto. "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an, innama yaqbidul ulama, hatta idza lam yabqa ahadun alimun, ittakhadan nasu ru'usan juhala. Fasa'alu fa'aftau bighairi ilmin, fadhallu wa adhallu." Innallaha, jhâ' saongghuna Ghustè Allah Ta'ala, la yaqbidul ilma, ta' kèra nyabut ilmu, ta' nyabut ilmu, intiza'an, kalabân nyabut sekaligus orèng andi' èlmo èdhâbu pas dhâddhi budhu, nèka bhunten. Kaulâ alèm ompamana ta' ènggi. Alèm, pas èdhâbu èlmo kaulâ dhâri bhâdhân kaulâ sareng Allah, pas kaulâ budhu, nèka bhunten. Innallaha, jhâ' saongghuna Allah, la yaqbidul ilma, ta' nyabut èlmo, intiza'an, kalabân nyabut tek pas budhu orèng nèka bhunten. Innama yaqbidul ulama, Akan tetapi Allah Ta'ala nèka akan mewafatkan para ulama-ulama sè alèm. Dengan wafatnya ulama, maka juga ilmu nèka sebagian dicabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innama yaqbidul ulama hatta idza lam yabqa ahadun alimun." Sehingga tidak ada sama sekali satu pun orang alim. Karena ponapa? Orèng sè alèm pon la èpasèdhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bentuk yaqbidul ilma intiza'an. Sebagai bentuk yaqbidul ilma intiza'an. Di mencabutnya ilmu neng kalangan manusia ka'dinto, melainkan mewafatkan para ulama-ulama yang alim. Karena sudah tidak ada orang satu pun yang alim, "Ittakhadhan nasu ru'usan juhala." Maka orang-orang nèka sama-sama berpikir untuk mengangkat satu orang budhu sebagai pemimpin. Sè la adâ' sè alèm, sè bâdâ sè dhu-budhu. Di "Ittakhadhan nasu ru'usan juhala." Maka manusia itu sama-sama memilih dan mengangkat satu pemimpin yang bodoh. Fasa'alu, karena dia sudah jadi pemimpin, masyarakat atanya. Fasa'alu. Karena ditanya, fa'aftau, maka dia memberi fatwa, memberi ceramah, memberi pengajian. Bighairi ilmin, kalaban tanpa ilmu. Kadi ghellâ' ka'dissa'. Bâdâ neng TV nèka binè', Umi Sera sanèka. Mama Dedeh, ghi. Mama Dedeh. Curhat, curhat, Mas, ka'dinto kissa. Nèka bhâdhân kaulâ pas teppa' nèngalè TV ba'da subuh ka'dissa'. Bâdâ salah satu mustami'innya nèka atanya. "Curhat, Ma," ca'èpon. "Ya, mari." Bagaimana hukumnya suami menyusu sama istrinya? Sementara istrinya nèka teppa'na nyosoèn ana'na. Dhâddhi kowar aèng soso. Sehingga aèng soso ghellâ' tertelan oleh bapaknya. Itu bagaimana hukumnya? Apakah si suami tadi itu bisa menjadi muhrim dengan anaknya ini? Ca'èpon dâlem pertanyaan nèka. Mama Dedeh nèka jawab kalabân tegas, "Oh, muhrim itu. Muhrim itu." Bhendher napa sala nèka? Sampèyan ngoca' sala, ta, ghi? Kaulâ polè. Mong pas èkoca'è muhrim, kaulâ satarètan bi' ana' kaulâ dhâggi'. Nah, dhâddhi, nèka kan fa'aftau bighairi ilmin, afatwa kalabân tanpa didasari ilmu. Ca'na orèng la towa nyoso. Pas satarètan bi' ana'na padâ remma dhâggi' nèka. Yang dinamakan satu nasab rodho' nèka, kalau umurnya sebelum 3, 3. Nèka para ibu, nèka la bapa' nèka, lalakèna. Nyoso ka binèna, sè teppa'na nyosoè ana'na ghi' kowar aèng soso. Ana'na jhughân nyoso. Nèka atanya, napa itu bisa jadi muhrim anak dengan bapak itu? Oh, muhrim itu. Ndak bisa. Dan ini kan salah nèka, ta, ghi? Nèka namanya fa'aftau bighairi ilmin, memberikan fatwa kalabân tanpa didasari, kadhi napa mon sanèka? Fadhallu wa adhallu, maka itu sesat dan menyesatkan. Nèka pon terjadi mangkèn sanèka nèka. Bânnya' nèka è TV, mubalig-mubalig sè ta' mondhuk, jhâ' mongghu napa, ghi coma belajar di YouTube, bahaya nèka para ibu. Ta, ghi? Bahaya, bahaya besar. Karena dhâri ka'dinto, cè' sangadhâ parlo bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto mamondhuk pottrana. Saampon dhâri madrasah, ngèrèng kèrèm dâ' ka pondhuk pesantren. Ngèrèm kèrèm dâ' ka sekolahan-sekolahan agama, ma'lè onèng Agama. Lah, salah satu contoh keberhasilan dalam pendidikan nèka, para ibu, nèka bânnya'. Bâdâ sèttong carèta polè nèka. Bhâdhân kaulâ toman kennal sareng Kiai Haji Ali Sodik. Toman nyabis bânnè kennal, toman nyabis dâ' ka Kiai Haji Ali Sodik Tulungagung. Kiai Haji Ali Sodik nèka, para ibu, tangki bânnè pottrana kiai, bânnè pottrana nyai. Bapa'na nèka orèng palèng mellèng. Ngaddu ajâm, abhâjâng, kabbhi bâdâ, ta' ajâng-bhâjâng. Tapè ebhuna nèka punya cita-cita terro mamondhughâ pottrana sè andi' ana' neng sèttong nèka. Akhèrra, tanpa sepengetahuan bapa'na nèka, ibu ngaterraghi pottrana nèka sè anyama Ali Sodik kecil nèka. Èaterraghi nèka pondhuk. Kebetulan pondhuk èaterraghi Pondhuk Lirboyo, nèka orèng Tulungagung. Èaterraghi nèka Tulungagung, èdâ' ka Lirboyo, tanpa sepengetahuan bapa'na sè mellèng ghellâ' kissa. Ghi ngara jhâ' neng è Madhurâ kabbhi bâdâ nèka sè èkalako. Sè bapa' nèka, mellèng bapa' nèka, ta' ajâng-bhâjâng, ngalakona maèn, ngaddu ajâm, kabbhi bâdâna. Ghi masebbhut kabbhi, tako' bâdâ kènto sè alako adi nèka jhughân. Anehnya, para ibu tangki, sè ibu ghellâ' ka'dissa' ta' toman ngèrèm ana'na nèka obâng pemberian dâri rèng seppo lakè'na nèka. Ibu nèka nyarè kaju bân arè ka Talon ka'dissa', kaju tono. Èjhuwâl ghi' pèssèna long-polong, èjhuwâl pèssèna long-polong. Ollè sabulân èkèrèmmaghi dâ' ka pottrana sè bâdâ è pondhuk. Sampè' tamat sanèka. Dhâddhi mon èberri' pèssè lakèna kassa' ta' toman èkèrèmmaghi dâ' ka pottrana. Dhâddhi sadhâjâ sè èkèrèmmaghi dâ' ka pottrana nèka hasil penjualan kayu bakar ka'dissa'. Murni ka'dinto. Ponapa hasèlla, para ibu? Bâktona bhâdhân kaulâ sowan dâ' ka Tulungagung nèka santrèna ampon la sekitar 7.000. Cuma berapa taon nèka. Ghi' lo'-palèman nèka pon la ètoro' santrè. Padahal Kiai Ali Sodik ka'dinto bânnè pottrana kiai, bânnè pottrana nyai. Tapi menjadi kiai besar è Tulungagung ka'dinto. Berkat dari perjuangan ibu sè terro andi' ana' soleh, terro andi' ana' pènter, kalabân èèngonè bhârâng-bhârâng sè halal. Lah, nèka salah satu kunci sukses. Bilâ bâdâ panjhennengngan nèka ghâdhuwân pottra nèka saè nèndhâ ka'dinto. Manabi pèssè sè lo' patè halal kassa' kabelli roko' bhâi, èobbhâr adâ'. Sè halal long-polong kèrèmmaghi dâ' ka pottrana sè ka'dinto, Bu. Nèka salah satu kunci kesuksesan dalam pendidikan. Buktèna nèka Kiai Ali Sodik ka'dinto. Sè nomer dua, nèka do'aèpon orèng seppo. Seperti ponapa sè ampon èijazahaghi Yai Mahrus dâ' ka santrè-santrèèpon, termasuk dâ' ka bhâdhân kaulâ. Manabi terro andi' ana' soleh, andi' ana' taqwa, andi' ana' molja, andi' ana' aderajat, kèrèmè Fatihah 40 tongkalè ba'da sholat maghrib. Ana' sampèyan sèra'an nyamana, mana ana' empa', Abdullah, Ahmad, Soleh, Suhud, Al-Fatihah. Nèka baca sebanyak 40 tongkalè sehabis sholat maghrib. Mon lo' sempat 40 tongkalè, 21 kalè. Lo' sempat 21 kalè, nèka 11 kalè palèng dhiddhi'. Fatihah sampè' waladhdhallin. Nèka insyaallah pottraèpon èparèngè pottra sè saè, èparèngè pottra sè bhâjrâ, èparèngè pottra sè salamet, èparèngè pottra sè andi' derajat. Aghâli, Bu, ghi. Abhâjâng maghrib. Dhâggi' lo' abhâjâng maghrib, maca Fatihah tok. Abhâjâng maghrib dhimèn, pas maos Fatihah, pottrana khususaghi. Insyaallah lo' mellèng, mon mondhuk nèka bisa pernah. Nèka salah satunya. Yang nomor tiga, nèka bâdâ tello' jhughân. Kunci suksesnya na'-kana' nèka tello'. Sèttong di lingkungan sekolah, nomor dua di lingkungan keluarga di rumah, yang nomor tello' di lingkungan kampung. Artèna na'-kana' nèka terbentuk karakternya nèka apabila di tiga nèka saè, è sekolahan saè, è compo' saè, lingkungan tetangga nèka jhughân saè. Contona sè ka'dinto, kèyaè sareng ghuruna la berusaha tè-patèyan mendidik na'-kana' nèka. Sampè' na'-kana' nèka atoro' pon total atoro' kèyaè bi' ghuruna è sekolahan. Mon dhuhur abhâjâng, Cong. Sabellunna abhâjâng awudu, marè abhâjâng maos Qur'an, ca'èpon ghuruna neng è madrasah. Atoro' na'-kana' nèka. Sedheng dâpa' ka compo'. Abhâjângnga dhuhur bi' bapa'na ghi' èsoro entar ngarè'. Abhâjângnga dhuhur bi' bapa'na ghi' èsoro entar ngarè', ghi' èsoro entar man-kamman. Ta' sesuai kalabân è sekolahan. È sekolahan saè, è compo' saè, lingkungan tidak mendukung, nèka jhughân tidak dhâddhi. Mangkana na'-kana' nèka jâgâ ongghu, jâgâ ongghu. Èngghi. Jâgâ ongghu. Usia 1 sampai 10 nèka paksa. Mon lo' èpaksa lo' kèra bisa, kodhu paksa na'-kana' nèka. Ta' asakola peccot, ta' abhâjâng peccot, peccot to'odhâ jâ' peccot tengngana, nèser. Kodhu paksa na'-kana' usia 1 sampai 10 taon nèka kodhu paksa. Ta' abhâjâng, ta' ngajhi, ta' asakola peccot. Ma'lè katomanan terros towa. Sè palèng anè nèka sanèka, para ibu-ibu nèka mangkèn kan osom HP Android ka'dissa'. Embu'eng tongghul to'ot neng è ampèra. Mècè' HP. Bâkto la para' maghrib, ngoca' ka ana'na, "Cong, la dhi-mandhi, kan mangkat sè ngajhiyâ." Lo' ajhâlingka ka ana', ajhâlingka ka HP-na. Ana'na, "Iyâ, Bu." Amaèn HP kèya. Atolè polè, ana'na ghi' pagghun. "Ghi' lo' mangkat, Cong." "Iyâ, Bu." Pagghun sanèka. "Abhâjâng, Cong." Embu'eng lo' abhâjâng, amaèn HP, amaèn TikTok. Nèka conto sè sanget sederhana, sè ta' bisa ètoro' kalabân ana'. Artèna kadhi ponapa? Manabi ibu terro ètoro' ana', nèka sampèyan ngala' wudu, ka jeddhing, Cong, Bhing. Tè-ghântèyan adâ' awudu. Marè ana' ngawudu, pas abâ' dhibi' awudu, ghi' bâdâ pabhâjângan, ya' rukun abhâjâng, mayu bhâreng. Nèka terros ètoro'. Sampèyan sibuk tok-tiktokan sanèka. Ana'na soro abhâjâng, ghi' lo' kèra toro' nèka. Ta' èngghi? Nèka. Jadi ada tiga, lingkungan sekolah, lingkungan rumah, dan lingkungan tetangga nèka harus stabil sadhâjâ, baru na'-kana' nèka bisa terbentuk karakterèpon. Lah, agar semuanya steril nèka sampèyan sadhâjâ pondhuk palèng bhâghus nèka pondhuk pesantren. Sebab ponapa? Na'-kana' nèka bilâ pon maèn game, maghi la bi' embung èro-soroa, ta' kèra nyambit, palèng dheng-maghândheng. Ta' kèra nyambit, ta' kèra atolè lèngkanan. Bilâ pon amaèn game. Dhâddhi, HP nèka memang berguna, tapi di satu sisi nèka sangat berbahaya. Sangat berbahaya. Tapè bilâ neng è pondhuk nèka pon lepas dâri HP, ta' ollè ngèbâ HP khusus belajar 24 jam. Sanaossa orèngnga nèka asarèn manabi pondhuk, bi' kèyaèna èdu'aaghin. Kèyaèna ghânto kol 1 tangè, kol 2 tangè adu'aaghin santrè sè asarèn ka'dissa'. Manabi bâdâ è compo', kol 2 ta' kèra asarèn amaèn game ponterran sampèyan. Èngghi napa èngghi? Nèser lo' onèng sabâgâi orèng seppo, nèser pènterra. Jhâ' kassa' nanggu' HP kabbhi, pas ana' kaulâ nanggu' HP bi'-dhibi'ân, tèghâl mala maèn HP, èmellèyaghin HP ongghu, dhing èro-soro lo' ghellem. Ètapora HP-na èman pon larang. Nèka nyamana nèser ta' onèng, tèghâl tèghâ'aghin. Atau setidak-tidaknya panjhennengngan nèka bherri' bâkto. Ketika ngajhi, ketika sekolah, ketika sholat, HP harus sabâ'. Atau jam sekian sampai jam sekian, HP harus sabâ'. Lo-alem èjhuwâlâ bi' engko' HP-na, sè ka'dinto panjhennengngan. Kodhu tegas, ghi. Kodhu tegas dâ' na'-kana', jhâ' nèser la onèng. Bâdâ è compo' nèka ana' rèng soghi. Pon sè ghellem mondhuk, èaterraghi ghellem mondhuk. Ollè 3 bulân, èmellèyaghi sepeda motor sè larang, sepeda motor napa, kissa? Ta' onèng napa. Èmellèyaghi sepeda motor bi' bapa'na nèka sabâ' è compo'. Pas ngèrèm ka pondhuk. Èkabâlâ ka ana'na. "Dinah, Cong, yâ, bi' engko' marè mellèyaghi sepeda motor ghântheng." Lo' pernah sè mondhuk molaè, kèra-kèra terro onènga sepeda motor. Nèka nyamana nèser lo' onèng. Para ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè palèng akhir, nèka bhâdhân kaulâ cuma aparèng onèng bahwa sadhâjâ sè parlo bhâdhân kaulâ lakonè ka'dinto harus dengan ilmu. Terro dhunnya jhughân ilmu, terro akhèrat jhughân ilmu, terro keduanya juga harus melalui ilmu. Kalabân ilmu ka'dinto orèng bisa saè, bisa tentrem, bisa manfaat. Oh, bâdâ duwâ', "Man aradad dunya," pasèra orèng sè mengharapkan dhunnya, "fa alaihi bil ilmi," maka wajib baginya kaangghuy mengetahui ilmunya. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." "Wa man aradad dunya" nèka la ghâbây ka orèng andi' dhunnya. "Wa man aradal akhirah" la ghâbây orèng alèm. Dhâddhi sè molja è dhunnya nèka cuma duwâ'. Orèng andi' dhunnya sareng orèng andi' èlmo. Sè molja orèng andi' èlmo sareng orèng andi'... Conto sanèka saos. Bâdâ orèng soghi, budhu. Èkatoè dâ'-adâ', nèka, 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 kènto, katowan, nèka kènto. Ghi napa ènggi? Bâdâ orèng alèm, ta' andi' pa-apa. Oh, nèka adâ' kènto kèyaè lèngghi. Conto, conto dhisaan sè ka'dinto, conto paghârân. Dhâddhi, mon terro molja sampèyan kodhu pèlè duwâ' nèka. Dhâddhiyâ orèng aradad dunya andi' dhunnya, aradal akhirah andi' èlmo. Tapè Nabi Sulaiman ketika disuruh milih sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hèdâ mènta'a dhunnya apa mènta èlmo? Nèka Nabi Sulaiman mènta èlmo. Sebab dengan ilmu dhunnya nèka bisa èpondhut, bisa dâteng dhibi'. Nèka. Sè ka'dinto para bapak, para ibu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, walaupun sakonè' mandhâr manfaatda, bhâdhân kaulâ kèngèng nèkanè hajat tarètan sareng kancana Kaka' Jamil, èstona dhân kaulâ manabi sè ka'dinto biyasana ngajhi, neggu' kètab, ta' biyasa pidato secara bebas ka'dinto. Korang lebbi nyo'on sapora, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.